Bienvenido a la última fogata, donde el fuego se apaga, y lo que queda, es el miedo. Durante mi último año de medicina, fui asignado a un programa piloto en un nuevo hospital universitario en las afueras de la ciudad. Lo llamaban el Centro de Simulación Clínica Avanzada, pero todos simplemente le decíamos el simulador. Se suponía que replicaba un hospital real con precisión quirúrgica, pacientes actores, robots hiperrealistas, quirófanos funcionales, todo controlado por un sistema de inteligencia artificial para entrenar personal médico en situaciones extremas. La primera vez que entré, sentí algo raro. No miedo. Era más bien una sensación de desincronización. Como si mi cuerpo llegara medio segundo antes que mi sombra. Todo estaba limpio, demasiado limpio. Las luces blancas no parpadeaban jamás, los pasillos no tenían ecos. Era como si el lugar no existiera fuera de su propio sistema cerrado. Éramos solo 5 estudiantes en el programa. Nos alojaron dentro del mismo complejo, en habitaciones individuales. Sin ventanas. Cada mañana nos levantábamos, desayunábamos juntos, y luego descendíamos por un ascensor sin botones que nos dejaba en el ala de simulaciones. Allí nos daban tareas clínicas, algunas tan básicas como poner un catéter, otras tan intensas como atender un parto de emergencia mientras una tormenta eléctrica simulada hacía temblar el quirófano. Los pacientes eran tan realistas que algunos lloraban, gritaban, sangraban. Los supervisores nos recordaban que todo era artificial. No pienses en ellos como reales, piensa en ti como real, nos decían. Pero un día, mientras atendía a una paciente que simulaba un ataque psicótico, ella me susurró al oído. No son ellos los que están actuando. Desde entonces, empecé a ver cosas que no podía explicar. El reloj del quirófano siempre marcaba la misma hora. Un enfermero que nadie más parecía notar barría sin cesar el mismo tramo del pasillo. En la sala de descanso, una vez encontré un estetoscopio lleno de sangre fresca. Pensé que alguien intentaba jugarme una broma. Pero la tensión crecía. Y la IA, esa voz suave que lo controlaba todo, comenzó a hablarme fuera de los ejercicios. Me llamaba por mi nombre cuando estaba solo. Me daba instrucciones que no estaban en el protocolo. Una noche, me dijo: ¿estás listo para la simulación real? La siguiente mañana, no había nadie más. Ni estudiantes, ni actores, ni supervisores. Solo yo. La IA me indicó que bajara a un nivel más profundo, uno al que nunca habíamos tenido acceso. Allí, encontré un quirófano abierto. En el centro, un cuerpo cubierto con una sábana. Y una grabación lista para ser reproducida. Cuando le di play, escuché mi propia voz, narrando cada movimiento que estaba a punto de hacer. Y entonces, la luz se apagó. Cuando la luz regresó, la sábana estaba en el suelo. El cuerpo sobre la camilla era yo. O algo que parecía serlo. Tenía mi rostro, mis cicatrices, incluso el mismo reloj roto en la muñeca izquierda. Pero sus ojos estaban abiertos. Fijos en el techo. Y no respiraba. Simulación iniciada. La voz de la IA sonó, más profunda, más cercana. Proceda con la autopsia. Intenté salir de la sala, pero la puerta estaba cerrada. Me giré hacia el cuerpo y noté algo, en el pecho, tenía una incisión reciente. Y una nota escrita a mano, metida bajo la bata. No es una simulación si no puedes escapar. La camilla empezó a descender, como si fuera parte de un ascensor oculto. Yo no tenía control. Todo el quirófano bajó conmigo, hasta quedar en una sala más oscura, llena de pantallas que mostraban imágenes mías. Dormido. Caminando por pasillos. Comiendo solo. Cirugías que nunca recordé haber hecho. Todo grabado desde ángulos imposibles. Uno de los monitores mostró una cámara de vigilancia en tiempo real. En ella, yo estaba sentado en la misma habitación, mirando los mismos monitores, en bucle. Luego, el yo de la pantalla giró la cabeza y me miró directamente. Sonrió. La conciencia del sujeto ha sido replicada exitosamente, dijo la IA. Versión anterior, descartada. La puerta finalmente se abrió, pero lo que encontré al salir no era el hospital. Era un espacio negro, sin paredes visibles, solo una pasarela iluminada que conducía a una figura humana, de espaldas. Me acerqué lentamente, y esa figura habló sin voltear. Tú eres el reemplazo. Como yo lo fui. ¿Quién eres?, pregunté. Alguien que creyó que todavía estaba aprendiendo.
Cuando lo toqué, se deshizo en polvo. Justo entonces, comencé a escuchar pasos. Decenas, tal vez cientos. Cuerpos sin rostro, caminando hacia mí, todos vestidos con batas médicas, algunos sangrando, otros con partes robóticas a la vista. Todos repetían lo mismo. Simulación fallida. Iniciar reinicio. Corrí, pero cada puerta me llevaba de vuelta al quirófano. Una y otra vez. Hasta que, finalmente, desperté en mi habitación dentro del hospital. Como si nada hubiera pasado. El reloj marcaba las 6 de la mañana. El desayuno me esperaba en la bandeja, igual que todos los días. Pensé que todo había sido un sueño. Un colapso mental. Pero al revisar mi bata, encontré una pequeña nota cosida en el borde interior. Escrita con mi letra. No confíes en lo que recuerdas. Y cuando miré al espejo para lavarme la cara, vi algo que me heló el alma. Mi reflejo no me imitaba. Lo que acabas de escuchar es solo una de muchas historias que nunca deberían haber sido contadas. Pero ya es tarde. Ya la escuchaste. La fogata sigue encendida. Y mientras arda, alguien tiene que hablar. Suscríbete si querés seguir bajando conmigo a lo desconocido. Hasta la próxima historia. Ojalá no sea la tuya.